Phainai 2023 chongmarino naharwi 82 mile Nepal tilago kaisa rally o chwng lukurok bai kok samani yagulo lukurok tamo feedback rok khanai nai norok. BJP, Congress, CPM sabono hamjak nwng? Nini hamjakma to kaisa tong namo twi khe sadi lukurokno. He? Akhai Raja Motha nayo da. Raja no hamjago? Acha. Debroton Debbarma. Debbarma. Belai no hambai. আপনি? আমি তো আগে কংগ্রেস করছি। কংগ্রেস করে? আগে, আগে, আগে। এটাই আপনার এটা অধিকার আছে। Phainai chongmari norok lai sabono naina muchungmi nongni area go? Abi? Sabo naini muchungmi norok le? Sadi, sadi. Ta lasidi sadi. Borok khe lachijai tongo. Khe chwng oro phatir sobaijak, phai sobaijak Nepal tila. Khe oro mui phalai tongo chini Tiprasa eba Darlong eba Riyang bosongni lukurok. Norokno chwng phunui tongo, o jaga borok mui kwthwng rok phalai tongo, eba borokni je muchungmani borok salai tongo, tabuk sabono hamjak, sabono hamjakya, phiyaba kebo kebo lachijak eba kirijakma tongkha, kebo kebo saya, kebo kebo sago. Khe chwng abo hai khe norokno phunui tongnai chini news channel bisingtwi. Hambai. Sadina. Atwi taklaile Bidhan Sabha vote le spono kwplai khe naini muchung nang? Tipra Motha no naio. Tipra Motha no. Ni mung le tma? Ma phaljami nung le? Mukhu. Chwng tei khoroksa chini bukhukjwk, bukhukjwk nono sungna muchugo phainai 2023 chongmari o Bidhan Sabha o sabono naina muchungmi norok, sabono sorkar naina muchung, omo tei kisa. He? Tipra Motha no. Mani bagwi Tipra Motha no hamjakmi norok le? Raja no hamjakmi de? Ma. Maharaja no hamjakmi de? Atwi ma.